Yaan sa tuyang isyong legal kunya na pagkahapon dala nun ta ini. Sikap na Valdez. Medyo na po kami, medyo nalalampasan po kami kung anong kuyang tabang ang nag-aabot. Ang barangay, dahil man kami nagpapabayad, dakol kaming programa. Kaya lang, baka sinda, dahil man nag-aararani, o kaya naabot man sinda kitabang, nadidiitan. Pero dahil actually nanggad na dahil sinda naabot kitabang, naabot sinda. Nasa 8 na po. Opo. So, bago nga po, pinaampon ko. Pamwalo. Nasa bagong baby. Talagang tiyos. Tang nangyayari nga sigang aki, saraditon. So partner niya, kulang manggipaghanap buhay. Nagduwa pa tiyos na nga nagduwa pang pamilya. Kaya nasa sa inda yan, so buhay ninda ito. Ikakaorong ko po siya na medyo sa buhay niya na mahirap. Dapat i-control ta manggirara ang pag-aki. Medyo sa kuya nga delikado naman. Dapat dagdagan ninda negos. Bawasan ninda itong pagparagigibo ki aki na dahil man ninda makakayan, dahil naman ninda nakakayan. Halos nakikilimos talaga yan. Na minsan nagluwas siyang babae na iling ko yan, nakikilimos talaga. Medyo nakukulang naman po kaya. So hanap buhay. Buda dahil na po siya may na po kaya siya may nagpaparahilang na. So yung agom ko. Anong pinakaraon ka na? Minsan po, nagkukuyan man siya, nag-agad-agad man po siya kay mga duma. Nagduduma po ako sa tugang niya. Medyo man ako, nag-agad na ako tabang sa inyo. Yan, nasa buhay ninda yan mismo. Ang problema ninda, sa sadiri ninda mismong buhay. Pag-araw ba yung may raot ng panahon mo? Paano ka mo? Medyo nag-ibaba man po kami. Tapos sa niya po, sa tiyay niya. Pero taon? Nasa na po kami, bibi up. 5 niya na Pipaali na siya daduman. Kang tagsadiri kan daga, maski kami, mayami na silang paali yung duman, nasa danger zone. Ang kaso, digdi sa may ibang parte, kaya lang yaon dyan so tunay niyang agom kan lalaki. Abo niya, muya niya duman, magtago siya duman. Sa purpose, beneficiary garo susaro sa ibong. Wala kan man duwa sa beneficiaries niya. Ito, compulsory ito, na talagang iiling sila, priority silang mga arugayan. Kang ining so BHW tungkol sa health program ta igwabaga ang manito ki so kayan so halos twice a year pigigibo itong outreach program kang manito. Tapos igwa kaming nurse na kuya na naka-detail talaga sa barangay. So ibig sabihin tabi, ikapday man din ito talaga sila ng... Day ka mukha magtubod. No, di, subuhay nila may problema. Buhay talaga nila. Dahil sinapigurihan. Ang mensahe ko po saya, dapat ang po digdi, dapat pag niya man po kami, pagriparon niya man. Bako po arog sa naka ito na na re-reparo niya lang sa ibaba. Kami po digdi, iyo man dapat saramahon niya man po.
Yan mga kaaksyon, an istorya partner na pangapudan sa sarong barangay kapitan na riparuhon an sa iyang constituents. Yan, tama. Partner, kasi nadalanta na talagang labian pagtios kay ning pamilya, pero sabi ni Kapitan, day man siya naging pabaya. Si Kapitan Benito Gualvez, supposedly partner, Ako- bisita tango niya na pagkahapon. Alagad partner, nagsayuma na dahil nagtaon na siya ning pahayag, and according sa iya partner, dai siya naging pabaya. Ako pigadalan ko talaga partner ang sitwasyon ining pamilyang ini nagdidemand na sana maabot sinda pirmikan Ayuda. sa paliwanag man ni kapitan. Nagpapaabot man kami kung ano anyaw dyan. Alagad ngaya talagang garo ngaya may dapat man pakarayon. Pero partner, sabi man nga ni partner, talagang nawaran sinda ng trabaho dahil an sa iyang partner naghihilang-hilang na. Bata gulping aki pala. Iyo partner, walos. Pigiling ko nga ni ding mga bado so aki duman ding bado na. Kasabay tango niya na pagkahapon mga kaaksyon ang nagrereklamo si Miss Maylin Alsol. Maray na Alsol. pagkahapon tabi ate. Di maki ano Alsol po ka mikropono. na. Maray na hapon. Kusog-kusugan lang tabi. Ano? Pakikusugan mo ang boses mo. Pirang taong ka na, Maylin? 40 na po. Ha? 40. 40 piranan aki nindo. Nasa Pakikusog lang po. Makira nilang. sa iyo lang po. Nasa Sa iya lang. pag-aanom lang Nata po. sa iya lang. Tas sa inot po. May duwan Sa aki inot po. may aki. Sa inot na agom na partner, igwa kang duwang aki. Sa pandua mo na ining Sa Panduan na po ining Anong pagpamilya na? ko. Na anom. o di Pang-anom sa baliwalo pinag- na. Hain suduwa mo sa inot. Yaon po sa Paki- Albert Susaro. Tapos Susaro po yaon sa Lola. Ngunyan ining anom iniyaon na inigabo sa imo. So, Saro po, iyo to po ang napaampon ko po Pinampon sa mo. ano. So, Subonso bagong yan. Iyo po. Tatagulpi ka mong aki manay. May gos. Naigos man po siya sa inot po na ano. Pero po ngunya, Sa bagay- nagluluya na po kaya siya. Nagluluya na. Opo. Ta 61 na. Saan siya nagluluya? Sa paghanap buhay o sa pagibunin aki? Day pa sa pagibong aki, nag-aki pa sana. Pero sabi niya nagluluya na da. Bagong pangaki ka, di ba? Pirang bulan na or pirang taon na itong ipinaampon mo. Ano na po, aki ako po. Kasuarin. Kang November po. Ang ngunya na November pa 11. sana? Opo. O makira-nira ni Digdi. November 11 ka nakaging taon. Opo. Sa bagay, pigiiling ko kay so istaran in the partner sa tahaw kan mga maawot sa kamanyog. Duman talaga kung day mang kibang libangan eh. Siyempre pag day kang ibang libangan, makakagulpi talaga kamo. Yung paggibo ni Naki. Nagbubukod-bukudan lang sinda duman sa ano. Taday mang kiistorbo gayon pati duman. Oo. Sa arog kanina nag-aali ka, nagpasiring ka digdi. Si sa nawalatan mo kan sa imong nawalat na mga aki. 8 years old po, pero Tataw na yon. totoo na po siya. Dahil man po sinda nag-arali kay arong pag nag-aali Oo, po. makira-nira-rin. Sa arog kanina sabi mo, medyo naghihilang-hilang na si mister mo. Paano sa indong pagkabuhay? Ano po, minsan ako Anong trabaho pala ni mister mo? ano po siya, paralati po. Paralate. Paralate. Opo. Ika, paano Ako ka po. nakakatuwang kay mister? Ano po, kan samo, nagtatahi. Nagtatahi ning sa mo. Sabi ni Kapitan, nagpapalimos ka da manay, tabi. Day man po. Sabi ba ga? Anong klaseng palimos? Ito Baka po. nangangagad. Ito po, madam. Makirani. Pakirani mo. Ito po, madam. So, pag ilang lang po kaani, talagang nagrani po ako sa inda. So natabangan ka man ni Kapitan. Medyo na, sa diit lang Okay. po na kwartong Okay tinahin manay, ko sa- linawon ta inita. Ibaliw mo na lang lugod ang mikropono mo sa Digdi ibong. mo sa ibong nakamot. Digdi. I-close mo ining sa ibong. Ito ang ikapot mo kan mikropono. Diyan, ilipat mo sa aki. Para klarado kita taan reklamo tungkol sa mga benepisyong daipig dataw kang barangay. Saro-saro unta. Ano ang mga pigahagad nindong benepisyo sa barangay na sabi dai na itatao or dai na ipoprovide sa indo? So, yung ano po, primero po, so minsan, day kami nakakaaram na may nag-abot pong mga zero supply ngaya kan mga bagas. Pakiran ni po, pakiran. Kan mga bagas ngaya. May ayuda. So iba na tauan kamo dae. Ayoko. So may naaraman kang arog kayan. Ano, Ano pa? pa? Ang sarap pa po, sa mga gamit na may po sa laugang arong na sa tamong ngaya, madam, tapos musketero. Mga beddings, Opo. may pinanao sa barangay kamo dae Dahil naabutan. man po kami. Sa inhali itong tamong na ito sa kamuskitero. Ito po, so pag pag bagyo po na inot na Dahil ka mong natawan. Opo. Okay, sunod, ano pa? So ano po, mga
Kalamidad po yun. Oo, basta may kalamidad, Relief di ka goods. muna tatawan, Di ka relief manabot. goods, Opo. food facts. Arayong Food ka mo facts, sa barangay? oo. Arayong ka mo sa Arayo po kami, sir. Nasa ano po kami? Putsan po kang parada. Anong purok na yan? Na Purok 6. Harayo na talaga duman sa pinakasentro kang barangay. Pero narireparo man ka mo ni Kapitan, nagpapasiring man duman, hiling man ang sitwasyon nindo, aram ninda na talagang sobrang tios ka mo. Iyo po, madam, nagtutukad po siya sa sa patag po sa iya man po sa kalpe. So nagtutukad man siya, narireparo niya. Alagad, wala nakakaabot sa indo nin mga ayuda. Iyo po. Kada purok kay partner sa barangay, igwaning in charge na kagawad. Si sa yung kagawad duman na in charge sa purok nindo. Ang kagawad mo pe, sining na sining po na Basta sining, kagawad Opo, ning. kagawad Aha. ning. Iyon nakakasakop kan Juan. Iyon dapat Iyo partner eh. po. Kasi sa sarong barangay partner, kada purok may in charge May na in counselor charge, kung si sa oo. dyan na nagreparo. Pero sasabi nga niya partner, bako lang sarong beses, pero napaabot mo na yung reklamo mo kay Kapitan. di man po kipakiaram kaya madam si Pero nagdumana ka mo sa barangay lamang day na naggapot lamang yakap, nata day kami iabot, naggapot lamang ka mo. Like ka lamang nag-apot kayan. Medyo kaya madam, dahil ko man nagigibo yan ta masupgum po ako kaya. Oo, masuggon ka. Minsan pag may mangangaipo, dahil dapat nagsusupog. Kasi igwang nagagadan sa sobrang supog dahil dahil Baka iyo nagmakakan. man ang problema man ay day ka man gayon nagduduman. Pero ang problema partner na hiling ko, so barangay kagawad, na yun nakakareparo Kaya- naman, no? Nataday niya sinabay sa lista. Arog ito ka to, di ba? Si Day daw, kagawad ning. day daw sa ibong kamong partido kan pag buruto kay kapitan. O paayos ako kang kapot ka, medyo natutuok na si Nunoy. Ako po, sir, nag-ano po ako, nagbubuto man po ako. Isa yung sa kalaban ni kapitan. Iyo po. Sa kalaban ni kapitan. Nagbuto Oh, ka sa miss- kalaban ni kapitan. Ipaparehas ko po. Day saro lang. Oh, saro lang. Saro Saro lang. lang. Sa'yo ka Sa- nagbuto sa'yo sa ka kalaban ni Sa iya kapitan. po, sa iya po. Kay kapitan? Opo. Oo. Day man pala party kay kapitan Oo, man pala butante niya. pala Atin ni pa niya. Kapitan. Iyo po, Oo. si madam. So, ngunyan, nawawaran ka na ning pagtubod kay Kapitan. Di man po, madam. Okay lang yun sa kuya kung arog ka to sa pigigibo niya. Okay Di lang. anong pangapudan mo kay kapitan? Ano ang gusto mong mangyari ngunyan? Ano ang pangapudan mo kay Kapitan? Yeah. Sige lang, dahil ka mahadit, dahil ka matakot. Mm. Oo, mabuot man si Kapitan. Ano ang pangapudan mo kay Kapitan? Pero sa kuya, madam, dapat ini man giraray ang tarabong ko sa dati. Gusto ko, parereyasan niya kami. Pantay-pantay dapat. Oo, pantay-pantay Kung baga pigaabot ki biyaya, ayuda duman sa baba, dapat abuton man Abuton sa man sa taas. taas. Ayun. Kung ano ang naresibikan Teos, Tios man. Teos man. man, Dapat parantay. Yun Simple man mo lang ang kagada ni Manay. Kung ano ang, alibawa, kita digdi, ika may naresibi. Dapat may maresibi man ako. Kung may maresibi ka man, dapat May ikaw man maresibi ako. ka man. Araw yan ka yan, di ba? Tanganing day ka magbainggit duman sa kapitbahay mo na may naresibi, ikaw wara, samantalang pares ka mo tios. Opo. Araw ka to. Kapitan, okay. Kapitan Benito Gualvez, yung tabi ang mantinidong pangapudan ni Maylin Alsol, ang sa imong residente na dapat databi, pantayan sa imong Kung pagtaon may ng naresibi ayuda. da so taga Sitio Kalpe, Yan, dapat makaresibi man so sitio. Sais. Sais. Ano na so pangarang Sais lugar po, nindo? parada. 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 Tabi Kap, pero bala na si Kap Digdi, malay mo ngunyan na nadawog niya na sa imong pangapudan, mabago na partner ang sistema. Yan. Iyon sa naintuan sa imong pangapudan. Pero nadang ko man si Kapso bago ako ngaya. Ako ngayon, dahil man nga akong pipapalain. Nagpapasiring man nga ako duman. Mga ka-aksyon sa muyang pagwelta, ikukonsulta tayo ni sa tuyang legal advisor. Sisayan pwedeng maggaso, sisayan pwedeng magreklamo, asin ano ang dapat ireklamo sa kapabayaan. Subuot ni Kapitan. Siringman ang sa tuyang legal advisor si Attorney Jill Bongalawan. Maray na pagkapon tabi, Attorney Jill. Attorney Congressman. Attorney Congressman. Ayan. Maray na pagkahapon po sa Gabos, Rems, Joshua, and sa Gabos po na naghihinanyog, digdi po sa tuyang programa. Good afternoon. Ayan, Attorney Jill, nadalang tatabi kung ano su reklamo, asin sisa yung pagreklamo, anong issue, ano tabi ang masasabi mo manong digdi tabi? Siguro partner tamang-tama may paliwanag ni attorney. Ano baga talaga ang obligasyon kan mga Sarong official, barangay kan official. mga kapitan. Sa mga arog kaining residente na masasabi tang nabibilang duman sa indigent, ano? Ano ang mga tabang Programa, ayuda, na ang- dapat ma-receive mo Correct. kay mga Okay, so bilang sarong barangay captain, no, ang sarong duties and responsibilities kan sarong barangay official ay
mahiling tapo yan duman sa inaapod na Art A 7160 or otherwise known as the Local Government Code of 1991, no? And manungod nga ni po duman sa issue na pigdulok sa atin ni Ate Mylene na itong saro siya na indigent, no? And then may mga programa na kung saan pwede matawan nintabang ini pong nagdudulog sa tuya through the efforts, no, kan sarong barangay captain bilang namamayo sa sarong barangay, no. And of course it is the sole responsibility and duty ng kan sarong barangay captain ngayon dapat tawan nin atensyon. Aron po kayo ni na ngaypuan nin tabang lalo-lalong na sa mga programa na talagang dapat sinda magbenepisyo. So may responsibilidad po iyan ang sarong barangay captain, and they po dapat pwede na ang sarong kapitan o sisay man po ng mga barangay officials na magpili lang king mga tatawanan nin tabang. Dapat pag sinabing indigent, ubos mariparo kung sisay ang kinakaipuan, bako lang pagpili. Ay, hindi, pantay-pantay bilang mga residentes, partner. Oo. So, sa arog po ka ni Tabi, kapitan, attorney. Dati na punta kang pader. Napagkabalan mo na naman ang kapitan, si attorney. Gadakol kaya ang pwedeng sa imong designation, pandiurag kaya attorney Tabi. Attorney, sa arog Tabi kaning sitwasyon, ano ang pwedeng ireklamo? Igwa ba nin kapabayaan? May negligence ba? Ang sarong si kapitan nga ni, sa arog ganing sitwasyon, na ang reklamo ni nanay, daisin na naabot kan mga ayuda? Okay, so first things first, no? Bako man po kita ang masabi kung si Kapitan Tabi may kapabayan or may kinibong sala, no? But no, for purposes of academic discussion and tanganing magiyaan taman si ma'am kung siya man Tabi sa mga maabot na daw gusto mag-file nin reklamo laban sa sarong barangay captain o sisay man pong barangay official, ang tigsasabi po sa satuyang local government code na ang sarong barangay elected official can be disciplined, suspended or removed, no, by filing a case pursuant to section 61 paragraph C kang local government code, by filing a complaint before the sangguniang pandungsod or sangguniang bayan, no, in case digdi po si Ate Mylene na taga nito, and then in case po na mag-file din kaso, ma-file ka po kan complaint sa sangguniang bayan. Ayan. Pero subago attorney kung sa imo pong nadangog attorney kung ang kuya niya man ini pala day man nagdudumang kapitan ta nasusupog da siya. Oo. Magkuan man. Pero igwa nga mag-follow ni up. sindang pigasabi partner na tuka dyan ang barangay Di aram mo kagawad. kuminsan partner, aram mo digdi sa ibabaw kang kinaban mo niyan dahil sa kadakulan dapat magtaga-follow up ka man. Igwan, kung baga two-way process yan eh. Tanganing mapansin ka, magpapansin ka. Oo. Arog man sana yan kaya na Ate Mylene. Pero ano pa sa imong kahaputan? Yaon si Attorney Jill, ano pa ang gusto mong maaraman? Tanganing ang diretsyon mo bilang constituent aid, pag uli mo man, malinaw para sa imo. Wara na. Malinaw para sa iya partner. So ano nga may plano kang ireklamo si kapitan? Dayman. Digdi, may mikropono. Ayan. Diamond po. So ang pangapunan mo lang kay kapitan kung ma-distribute kay ayuda, pantay-pantay. Dapat maabot ka boss. Opo. So, yun man base sana. kaya sa paliwanag ni attorney kong, obligasyon talaga kan barangay, kan mga barangay official, na kung Na ano man reparuhon. ang ayuda na yaon dyan sa barangay, sarama dapat sa Yan, gabos kung na diit residente. partner, diit. Kung dakol. Tanganing di may magkulog na buot na residente. Takunda igigibuhon, sabi ni attorney kong, nasiring kayan, pwedeng mag-file kireklamo ang residentes na takon minsan may mga barangay baga attorney kong na ako nga day nga ako nakasabay ta garo nga pigkukon nga ako personal nga ako ni kapitan. Baka nga namumulitik ka. Yeah. Baka nga nakukuluran. So kung arog ka tabi ang sitwasyon, halimbawa talagang pigpe-personal ini si Ate Mylene, no, kung or iwa man po kay mga other circumstances talagang day talaga kamo ni duduman ni kapitan tanganing day kamo makaresibi kana mga tabang o nga programa or ayuda, well ma-fall po yan sa pigaapod na grave abuse of authority. No, saro po yan na administrative ground tanganing ang sarong barangay official mafailanin kaso digdi po sa sangguniang bayan o kaya iba man po na offices like sa ombudsman, administrative liability po, then we can seek for the suspension of that barangay official. Ayun. So, arog ka yan. Ano? Pero so, ikaw man ay tatawan mo ko ng pagkakataon si kapitan na base digdi sa programang Tabang Ora mismo, nadangog man pa siguro ninda so pahayag ni attorney ko, bad lamang sa masunod kada mag-abot ika nang inutos ng barangay. yan. Po na anapon ko tulos nga si Mylene Alsol, tanganing matawan. Tapos man ay may paginomduman kami ha. Magluway-luway kang pag-ibo ka naki. Nakawalo ka naman ay. Pisil ang buhay. Ano na, dahil na, abo na mo yan. Tama na yan. Bata duman sa lugar nindo, Pirtiyo, unta warang disturbo.
Hindi naman po, sir. Dahil na? Dahil na, oo. So ano ang mensahe mo kay Attorney Jill? Napaliwanagan ka kung ano ang sa imong diretsos. So, sige, i-direkta mo si Attorney Jill kung ano sa imong mensahe. Masusupgon talaga ni siya man. Oo, mensahe ning Garo na gagwapo pasasalamat. ang kaki attorney ko. Gwapo? Opo po. Sus! Isard. Isa'y mas gwapo sa kasyago mo. Ano yun ang mga aki mo? Bunyag na Ano gabos? Si Isa'y mas gwapo, si Ago mo, si attorney. Oo. Oh, partner, dahil dyan nga ni partner na... Ano, mga bunyag na, papabunyagan mo, partner. Dayman, gusto ko maraman kasi sabi niya nag-go siya ng kadipisilan. Kaya nga ni partner, so Kaya sa nagkaburunyagan na, Daypa. pinahampon. Ang Oh, mikropono. Bunyagan, ining darako po ng dawa. Uni. So, uning... Uni. O, tanganing masabutan So, ka. ni pong babae na, so, O, araw kayo ni Manay, sa piyesta sa Parada, Buyo, pabunyagan mo. Ang koon mong ninang si partner. si madam. Yan, madi mo na siya. Tapos ninong si partner. Yan. Saka Tapos si Attorney ko. Jill. Saka si Pai Charlie. Okay, ito sa Yeah. imo. Opo. Isard. Day ka magparadit, day ka problema sa muya. Ang handa ta pagpabunyag mo, lubi-lubi sana. Oo. Si Aika, pwede mo din magkuha na ninang. Si Aika Ferry. Yan. Okay, dahil dyan partner, nakaabot yan sa karaman ni Congressman Saldi. Antes ka mag-uli, May padara. may padara sa mo na Ang ayuda. ako Bicol Party List, si Yan. Congressman Saldi ko and Attorney Kong Jill Bungalon. Bongalon. Dahil Ano yan? mamuya Sarong-sakong partner na. bagas? Yes! Yaon sa likod mo. Iling Ayan. tara, may sarong-sako kang bagas. Ano pa Yaon itong sarong-sako dyan naman? ang Ano pa itong yan sa likod? clothings Sarong-sakong partner. Una ko panira. Sarong-sakong bagas, clothings, food packs, and syempre partner, may itataw pa si Attorney Jill. Ayan. Oy, talaga. Tablet para sa imo Para sa aki. na nagkaklase. Ya, paano mo ini-charge? May kuryente duman sa Indo sa... Saan ka makikicharge? I-charge Oh, saan ka nakikicharge? Sa, ano ko po, sa pinsan. duman sa itaas, kaya garo kamusta na ni Mr. Mo ang pirming nagcha-charge. Mauran, mainit ka, duman sinda nagcha-charge. Kaya nakaanom tulos. Sabi nga niya partner, igapot mo yan partner, saan ka mo digita? Sa dayuton baga? Saan ka mo Tapos, ang nailing ko sa kuwan ninda, dahil man talaga nakuan, talagang pinatong lang suyero duman may sa sarong kuwan. kahoy na dakula. Santol ba ya ito? Duman ginakod partner, so same. Iyon na ito ang atop ninda. Oh, may tablet pa regalo si Attorney Jill. Attorney Jill, ayan. para Tablet sa aki para mo. sa imong aki. Anong Okay. mensahe mo kay Congressman Saldi Buda kay Attorney Jill? Ano masabi mo sa Ako Bicol? Sa, maraming Speechless. salamat po sa tablet. Subagas palanday eh. So bagas, sa mga ano po, sa mga Ah? bagas po, tapos sa, ano? Grabe ang Maraming kaugmahan. salamat sa tablet. Subagas na So eh. bagas da eh. Dahil mo kay puan ang bagas ta. Tay balik mo yan sa stock room. kay pang ko po. Kay Ayan. puhan. Igwa pa, maliban duman sa bagas, igwa pa dumaning Food panira. packs, igwa ka pa Used dumaning clothing. mga clothing. Oh, may bago pa. Nailing mi Oy, kanina pero kaya. manay ha, utrong ko ha. Mag-family planning na. Nata pala nadalan mi po. Sabi Pero mo, ni uba ang mga aki. Paano po? Pag-iinitan po. at mainit, yero yan partner. Ang yero, Nag-iinitan mainiton, po, ang sir. tababaong pati. Linky. So, kuan ba ganinda? So, arog lang ka no, alipo, yero yan, mainiton Iro na. Oo. Sabi mo, nag-iilang-ilang na si Mr. mo. Tama na. Iyo, tama na ha. Tama na. Hindi Oo. po, madam. Yan naman, pag bisita naman utro ni partner duman, igwa ka na naman. Oo. So, okay na. Dahil na Eh. magparareklamo kay Kapitan. Dahil na. Dahil naman po. So, yan, mga tugang, ang patunan. Tubod ka na anak ko Bicol. Katabang na, kasurog pa. Opo. Ayan. Ayan. At saka, tandaan mo, numero 18. Pero garo kikiligon ka talaga kay Attorney Jill. Yun po, sir. Ay! Woo! Pati kay sir. Ay. Dating na, gusto ko na po Say, siya. wala Na gusto, darago pa ako. Oh, Sa radyo po, sir. Una Ah. ko, namidbidan mo ko sa SLG. paradahan kan ma nito. Kaya palang kikiligon siya partner. Taduwag gwapo ang sa iyang nailing. Sa SLG ka pa, sir po, na gusto takana. Oh, yugon mo yan. DCLG. SLG. Ito partner. Bumburadyo. Oo, tama. Alright, mga ka-action, nadalan tatabi si Nanay Maylin Alsol. Siring man tabi, iso reklamo niya kay Kapitan. Nadain naman da siyang plano tabing Nang mareklamo. may pangapudan lang siya na kung pwede kap, kung mag-abot na biyaya, dapat sakubon gabos Ayan, ang masakop mga gabos. taga-barangay. And syempre, And ang partner, patunay, nangunya na pagkahapon, ang Ako Bicol Party List, tabang ora mismo, talagang tabang ora mismo. ayan. And syempre, maraming salamat, Attorney Jill, Congressman Bongalon.